Быһа эфиргэ Саха сири информационнай биэрии күнү түмүктүүр таарытын көрөҕүт. Студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Таатта Чөркөөҕөр чэпчэки атлетикаҕа Саха сирин түөрт төгүллээх чемпиона Гаврил Власов аатын сүгэр саҥа модульнай спорт саалата үлэҕэ киирдэ. Саха сиригэр төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн бэлиэтиибит. Киин куоракка волонтерскай хамсааһын кыттыылаахтарыгар саҥа методическай хомуурунньугу билиһиннэрдилэр. Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназията республикатааҕы Мантифест диэн бэстибээли тэрийэн ыытта. Дьокуускайга бүтүн Россиятааҕы джаз фестивалын ыытыахтара. Хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрөр бырагыраамма тула бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников мунньах ыытта. Мунньахха үлэҕэ киирэ илик 18 дьиэттэн 11 объект тутуутун көрдүлэр. Таас дьиэлэр бэлэм буолуулара тоҕуһан бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Ол да буоллар графиктан хаалыы, ону сэргэ дьиэни туттарыы күнүн көһөрүү бэлиэтэнэр. Дмитрий Садовников бэдэрээттии тэрилтэлэргэ дьиэ туттаралларыгар болдьоҕун кэспэккэ, объектары сотору кэминэн туттарарга үлэ тэтимин түргэтэтэргэ сорук туруорда. Саахымат, дуобат, сүүрүү, мас тардыһыыта, тустуу курдук спорт көрүҥнэрэ сайдыбыт үгүс спорт маастара иитиллэн тахсыбыт Таатта сиригэр саҥа спорт уораҕайа дьэндэйэн дьон үөрүүтэ үгүс. Бизнес-спринт «Я выбираю спорт» федеральнай тосхолунан тутуллубут чэпчэки атлетикаҕа Саха сирин түөрт төгүллээх чемпиона Гаврил Гаврильевич Власов аатынан Ытык Чөркөөххө модульнай спорт саалата үлэҕэ киирдэ. Киэҥ-куоҥ, сырдык, сылаас саалаҕа спорт элбэх көрүҥүнэн дьарыктанарга бары условия олохтонно. Спорт саалаҕа нэһилиэк дьаһалтата, библиотека, норуот айымньытын дьиэтэ бииргэ үлэлиэхтэрэ. Тутууну Михаил Протодьяконов салайааччылаах «Конкрет строй» тэрилтэ ыытта. Модульный зал диэн ааттанар. Модульный залынан тоҕо федеральнай программанан хачыта кэлэн бу оборудованиета барыта кэлбитэ. Онон бу Таатта улууһа софинансируйдаан основаниетын оҥорон бэлэмнээн бу объект киирдэ диэн. Маннык спортивнай площадкалар, спортивнай заллар тутуллаллар, условия оҥоһуллара өссө дьону спортка угуйан, мечелолоххо угуйан үлэни-хамнаһы ыытыахтаахпыт. Элбэх киһи кэлэн дьарыктанар буолан эрэр. Күннэринэн арааран. Онтон инникитин ыччаттарбытыгар көмөлөөх буолуо диэммит эрэнэбит. Мантан үүнэн-хайдан таххалларыгар күүс-көмө буолуо. Бүгүн Саха сиригэр төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнэ бэлиэтэнэр. Саха бастакы лингвист учуонайа, сырдатааччыта Семен Новгородов төрөөбүт күнүгэр анаан бэлиэтэнэр бырааһынньык биһиги духовнай сыаннаспыт утума салҕанарын норуоппут култуурата ураты баайын кэрэһитэ. Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев 1996 сыллаахха олунньу 9 күнүнээҕи 1294 нүөмэрдээх төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн биллэрэр туһунан ыйааҕа тахсыбыта. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бу күннэргэ араас үөрэх кыһаларыгар, култуура кииннэргэ төрөөбүт тылга аналлаах араас тэрээһиннэр киэҥ хамааннаахтык ыытыллаллар. Бэлиэ күн арыллыыта Государственнай опера уонна балет театрыгар ыытылынна. Өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Николаев төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлээтэ. Тылбытын харыстааһын хас биирдиибиттэн тутулуктаах, хас биирдии саха киһититтэн. Күннээҕи туттар тыла, саҥата ыраас буолуохтаах уонна кини оннук буоларыгар дьулуһуохтаах. Оччоҕуна биһиги тылбытын тутуһан хаалыахтаахпыт. Ону тэҥэ бу төрөппүттэр оҕолоругар бэйэлэрин ийэ тылларын иҥэрэ сатыахтаахтар, биэриэхтээхтэр, кэпсэтиэхтээхтэр. Оччоҕуна ситим быстыбакка биһи төрөөбүт тылбыт бу сиэннэрбитигэр, хос сиэннэрбитигэр тэнийэр кыахтаах. Онон булгуччу төрөппүттэр оҕолору кытта, оҕолоргутун кытта төрөөбүт тылынан кэпсэтиҥ диэн биһиги араас түһүлгэлэргэ этэбит уонна ыҥырабыт. Бу күн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ийэ тыл дэкээдэтэ салҕанар, Саха сиригэр култуура сылыгар уонна Арассыыйаҕа норуоттар сомоҕолоһууларын сылыгар анаммыт тэрээһиннэр ыытыллаллар. Норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр саха тылын туспа чиэстээтилэр. Сиһилии Диана Антонова кэпсиир. Ыалдьыттары алаадьылаах, сахалыы таҥастаах ыччат көрсөр. Дьоро тэрээһиҥҥэ бүгүн саха эйгэтэ олохтонно, оһуохай, олоҥхо түһүлгэлэрэ тэнийдэ. Ыалдьыттарга кинигэ быыстапката турда, оҕолорго аналлаах оонньуулар тэрилиннилэр. Сахабыт дьоно сүргэлэрэ көтөҕөн, тоҕуоруһан аҕай кэллилэр. Төгүрүк остуол буола турар Кыым хаһыат 120 сылыгар аналлаах. Уонна бар оһуохай түһүлгэтэ, ити олоҥхо толорооччулар түһүлгэлэрэ. Ону тэҥэ өрөспүүбүлүкэ общественниктара, тыл чинчийээччилэрэ уонна суруйааччылар саха тылын киэҥник тарҕатыы үлэтин ыытарга кэпсэттилэр. Саха сиригэр тылы харыстааһыҥҥа уонна сайыннарыыга саҥа тылдьыттар, методическай матырыйааллар тахсаллар. Итиэннэ үүнэр көлүөнэни ыччаты тылга чугаһатыыга үөрэхтээх исписэлиистэри иитэн таһаарыы болҕомто киинигэр турар. Саха факультетыгар иннинэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай институкка биһиги тылбаасчыттар алааларын арыйбыппыт. Онон иһин кадрдар бааллар уонна тута тылбаастыырга эмиэ холоноллор. Ол туһунан биһи хайаан даҕаны, хайа баҕарар мунньахха даҕаны, конференцияларга даҕаны сахалыы саҥарарга дьулуһуохтаахпыт. Бүгүн төрөөбүт тылы, норуот култууратын үгэстэрин үйэтитиигэ үлэ бары хайысханан таһаарыылаахтык бардаҕына, үтүө түмүктэри ситиһиэххэ сөп. Ыаларбынан кылаат киллэрэбин. Сахалыы ылламмын, сахалыы ырыаны, ырыаны айаммын, оннуттан ол ырыабын элбэх сахалыы хоһооннорго суруйабын. Ол иһин мин бастакыннан эмиэ пропагандалыы сылдьабын сахам тылын дии саныыбын. Саха сиригэр култуура уонна Арассыыйаҕа норуоттар сомоҕолоһууларын сылларыгар туһаалыйбыт тэрээһиннэр норуоттар тылларын суругу-бичиги сайыннарыыга эмиэ ананыахтара. Тыл дэкээдэтэ киэҥ хабааннаах баран, норуот кэскилин түстүүргэ тирэх буолуоҕа. Диана Антонова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Дьокуускай куорат Мичээр сахалыы иитэр, үөрэтэр уһуйааҥҥа 200 онтон тахса оҕо тоҕус бөлөҕүнэн сылдьар. Бүгүн төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүн көрсө уһуйаан иитээччилэрэ төрөппүттэргэ оҕолорго сүрдээх интэриэһинэй бырагырааманы тэрийэн ыыттылар. Ол курдук педагогтар төрөөбүт тылына хайдах оҕолору иитэргэ, үөрэтэргэ бэйэлэрэ айан оҥорбут оонньууларын, кинигэлэрин, үөрүйэхтэрин үллэһиннилэр. Манна ыйынан тылы сайыннарар коррекционнай олоҥхону үөрэтэр дидактическай остуол оонньуулары кытары бааллар. Айар куттаах педагогтар төрөппүттэргэ туһаайан оҥорбут босуобуйалара сорохторо үһүстээн бэчээккэ тахсан сүрдээх наадалаахтарын иитээччилэр бэлиэтииллэр. Онтон бүгүн биһи хаамай сахалар саха диэбит күммүт сурук-бичик күнүнэн сибээстээн бу ДК Кулаковского биһи уруккуттан алтыһабыт кинилэри кытта биһиэхэ түһүлгэ биэрдилэр. Ол онно биһиги чобурҕахпытын, олоҥхобутун, оонньуурдарбытын, пособиеларбытын илдьэ кэллибит. Уонна биһи бүгүн өссө улахан биир сонуннаахпыт. Сарсыарда өттүгэр Кэскил уһуйааҥа куорат уһуйааннарыгар күрэх, күрэх буолбута фестиваль. Бэйэ оҥоруу оҥорбут авторскай оонньууларга уонна пособиеларга. Ол онно отуттан тахса уһуйаантан биһиги педагогтарбыт оонньууга уонна проекка бастакы миэстэ буоллулар. Онтон Сунтаарга төрөөбүт төрүт тыл күнүгэр олус элбэх тэрээһин ыытыллар. Элгээйигэ, Сунтаарга, Күүкэйгэ саха тылын өрө тутар, куолуһуттар күрэстэрэ төрөөбүт тылы өрө тутар аман өс кытта ыытыллар. Онтон оҕолор бу күнү оһуокайынан көрсөллөр. Кэлэр сюжекка. Төрөөбүт төрүт тыл күнүнэн истиҥ эҕэрдэ! Бу күн Байҕал бассейҥа оһуокай дуорайар, Сунтаар колледжыгар аман өс тэриллэр, бибилэтиэкэҕэ дьыктаан уһуллар. Төрөөбүт тыл күнүгэр Байҕал бассейҥа ураты күн буолла. Оскуола, уһуйаан оҕолоро оһуохайы өрө туттулар. Бэйэм туһубунан кэпсээтим уонна Сунтаар туһунан кэпсээтим. Чэйиҥ эрэ доҕоттор, ойон тэбэн үҥкүүлээн. Онтон тугуй доҕоттор, оһуокайбар киирэҥҥит. Оһуохай диэн үҥкүү. Оһуон, оһуон, оһуокай, эһиэн, эһиэн, эһиэкэй. Оһуокай диэн өбүгэбит үҥкүүтэ. Зверев оһуохай туһунан кэпсэхпин баарыбын. Кини уоллаана хаамай тохтойон оһуохай дьиддиэххэ сөп. Былырыыҥҥыттан култуура уонна үөрэҕирии салалталарын көҕүлээһиннэринэн хас биирдии оскуолаҕа, уһуйааҥҥа оптуорунньук аайы оһуохай тэриллэр. Ол сыалынан оҕолор хайы-сах оһуохай хаамыытын, тутулун барытын билэн, үҥкүүлүүр буолбуттара чыҥхатык көстөр. Олус элбэх оһуокайдьыт оҕолор таҕыстылар диэхпит баҕарабыт сөп. Биһиги халгыы барабыт, тохтообоппут. Бу күрэспит буоллаҕына халҕанан илдьэ бара туруохтара буолла ыччаттарбыт. Сунтаар киин библиотекатыгар сахалыы дьыктаан сурулунна. Манна уопсайа 64 киһи билиитин тургутта. Аны атын нэһилиэктэр бу күннэргэ суруйуохтара. Бастакы ыһырыым, аһаастынным, бэйэм холонон көрдүм. Уонна бу, бу текстынан бэйэм үлэһиттэрбэр кыталык детсадка үлэһиттэрбэр диктант уртарар былааннаах сылдьабын. Сэһэн Өлөксөй аатынан тэриллэр Аман өс куолуһуттар күрэстэрэ быйыл 13 төгүлүн ыытыллар. Быйылгы күрэс уратыта сааһыттан тутулуга суох. Олоччу оскуола оҕолоругар ыытар этибит. Онон буоллаҕына быйылгы уратыбыт диэн бу аһаастарынан хааччахтаабатыбыт. Былырыын биһиги Сэһэн Өлөксөйбүт аҕыс сылын туолбута юбилейынан бу манна Бүлүү бөлөхтөр улууһугар хамаанданнан туох да эмиэ сүрдээх үчүгэй аман өс күрэһин ыыппыппыт. Күрэскэ эдэрдиин эмэнниин бастакы түһүмэххэ бэйэлэрин билиһиннэрдилэр, иккискэ талан ылбыт тиэмэлэрин кэпсээтилэр. Аман өс буолар диэн истэммин кыттаары кэлэн олоробун. Мин бу Аман өс күрэххэ бастакытын кэлэн олоробун. Ол иһин долгуйабын ахан. Тыллара өстөрө баайа диэн. Оттон хайырын иккис түһүмэх быһаарыаҕа. Бу күрэскэ куолуһуттар күрэстэригэр Аман өскө бастакы кыттааһыным буолар. Хахалы маннык ыраастык хаҥырарым хайынныйаха. Аман өскө кыттары элбэх кинигэ аахтым. Хаха норуотун туһунан үчүгэйдик биллим. Дьэ бу курдук Сунтаарга төрөөбүт төрүт тыл күнэ өрө көтөҕүллүүлээхтик, олус сэргэхтик ааста. Санатан эттэххэ, быйыл Күндэ 130 сыла. Тускулаана Горохова Кабельянова, Сунтаар. Онтон ыаллыы сытар Ньурба улууһугар төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн көрсө дьаалта дьиэтигэр сарсыардаттан дьону сахалыы сиэринэн быыппаҕынан уонна алаадьыннан күндүлээн көрүстүлэр. Улуус тэрилтэлэрин салайааччыларын бүгүҥҥү былаанныыр мунньахтара Саха Өрөспүүбүлүкэтин өрөгөй ырыатынан саҕаланна. Маны ааһан Ньурба улууһун салалтатын дьиэтигэр хас биирдии хоско баар ыйынньыктары төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн көрсө сахалыы тылбаастаатылар. Хас биирдии сахабын дэнэр киһи бэйэтин төрүт тылын билиэхтээх, суруйуохтаах, бичийиэхтээх. Онон бастатан туран бу күннэргэ биһиги отой сахалыы бэйэбит төрүт тылбытын биһиги оҕолорбутугар, инники көлүөнэ дьонугар сэргэтигэр отой иҥэриэхтээхпит диэн сыаналыыбын. Онтон ити эмэтэ бу Ньурба улууһа саха норуота хаамай элбэх түөлбэлээн бу Мэһэн Хаҥалас улууһун кэнниттэн онон биһиги төрүт тылбытын, сурукпутун, бичикпитин, культурабытын өрө тутабыт. Уһуйаан иитиллээччилэригэр уонна үөрэнээччилэригэр кэпсээни ааҕыыга тыыннаах тыл диэн республикатааҕы күөн күрэс буолла. Бу түһүлгэни Таатта хаһыат бас редактора Галина Полускина көҕүлээн үгүс кэриэтэ ыытар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Миигинэ суох буспат ини, оттон уу кэтин тыынан барбыт. Оҕолуу минньигэстик кэпсээн-ипсээн чуопчаар кыракый кыыс таптал диэн ааттаах үс сааһын томточчу туолбут уонна тыыннаах тыл көрүү түһүлгэ саамай кыра кыттааччыта буолла. Тапталы кытта дьиийдэрэ Сайыына, Маша өрөөбүт уостарын өһүлэн, кэпсээннэрин тимэҕэ өһүлүннэ. Арай туран куобах хаппыыста олордубут. Күн аайы уу куппут, хаппыыстата улаатан испит, улаатан испит, биир үтүө күн куобах хаппыыстатын үргүү тахсыбыт, сэбирдэҕиттэн тарда сытаабыт да кыайан туура тардыбатах. Үс үрүмэччи кыргыттара Сыанаҕа тахсалларын күн күбэй ийэ Мария хараҕын араарбакка көрдө манаата. Өссө Таатта улууһун Тыараҕа нэһилиэгэр аҕалаатар аҕалара уолун кытары долгуйа кэтэстилэр. Отто кэпсээн ааҕыытыгар киириэхтэрин иннинэ айымньылары үөрэтэн, таҥаһы-сабы тигэн, учууталлыын, аймахтыын сүпсүгүрбүттэр. Тылларын бэлэмнэнэллэригэр көмөлөһөбүн. Онтон артыыстыылларын, тутталларын-хапталларын иитээччилэрэ уонна учуутала улахаммар. Тыллара сайдар, кэпсиир дьоҕурутара уонна саха тылын үчүгэйдик билэр буолар буолуохтара дии. Ийэ тыл сүөгэйин сүмэтин иҥэрэн күөн күрэһи Таатта хаһыат бас эрэдээктэрэ Галина Полускина ахсыс сылын иилиир-саҕалыыр. Бэл диэтэр хоруона хамсыга бүрүүкээбит кэмигэр көхтөөхтүк тэрийбит. Бастаан Тааттаҕа баҕалаахтары мунньубут уонна иккис сылын Туймаада дьоллоох туонатыгар Саха театрыгар оҕо аймаҕы түмтэ. Быйылгы күрэспит уратыта диэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа өйөбүлүнэн бу туохпут күрэспит туспа кыайыылаахтара уһуллан передача курдук тахсыахтаах. Ону сэргэ Сосновый бор оҕо сынньанар чэбдигирэр киинигэр сүүрбэ оҕо талыллан киирэн уон хонук устата сынньана таарыйа АГИКИ иккис куруун актерскай халаатын студеннара көмөлөһөн чочуйууга үлэлэстилэр. Уонна оттон оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан, онно артыыстартан маастар-кылаас ыллаан, үрдэ үчүгэйдик бу бириэмэлэрин аһардылар. Эмиэ олохторугар биир умнуллубат түгэн буолла. Оҕо ыраас сырдык санаатыгар иҥэн хаалар түһүлгэҕэ 97 оҕо кыттар баҕалааҕыттан алтуончатын талан ылан түмүктүүр түһүмэххэ ыҥырбыттар. Валерия Румянцева иллэрээ сыл кэрэхсэбиллээхтик кэпсээн кыайан тахсыбыта. Бу сырыыга кинигэ диэн тэттик айымньыны талбыт. Кинигэ диэн кэпсээни Василий Семенович Яковлев Далан диэн суруйбута. Онно Дьөгүөссэ туһунан этилэр. Сыанаҕа буллаҕына дьоннорго иин кэпсиир буллаҕын дьиһэ. Оттон кинигэҕэ буллаҕына бэйэн бэйэҕин маннык ааҕыҥ. Өскөтүн уһуйаан иитиллээччилэрэ икки мүнүүтэ кэпсээн чаҕаарбыт буоллахтарына, обургу оҕолорго сэттэ мүнүүтэ тиийэ бириэмэ бэрилиннэ. Мэник бэйэтэ кулгааҕын сараччы иһилийэн баран дьиэтигэр нэһиилэ тиийбит. Хоһооҥҥо биллэн туран оттон биир курдук форматынан кылгас буоллаҕа дии. Кэпсээним буоллаҕына сюжеттаах, геройдардаах, иннигинэн уобарастары арыйарга быдан уустук. Оҕолор барахсаттар олох бэйэлэрин санааларыттан, ис хахалыы тыыннарыттан айымньыны тиэрдэргэ тиэрдиилэрэ үөрдэр киһини. Тыыннаах тыл кэпсээни ааҕыы күөн күрэҕэ аҕыс сыл иһигэр оҕо бэйэтэ талаһар, дьулуһар түһүлгэтигэр кубулуйда. Хас да үөрэнээччи мантан кынат анньынан учуутал уонна айар үлэһит идэтин баһылаан төрөөбүт төрүт тылларын харыстыыллар. Ол аата кэпсээни ааҕыы күрэхтэһиитэ эдэр көлүөнэ уу сахалыы саҥарарыгар, тылын-өһүн толкуйун сытыылыырыгар суолталаах буоллаҕа. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Киин куоракка волонтерскай хамсааһын кыттыылаахтарыгар саҥа методическай хомуурунньугу билиһиннэрдилэр. Кинигэ тутула биэс түһүмэхтэн турар. Манна атын регионнар волонтерскай хамсааһыннарын үлэлэрэ эмиэ киирдэ. Көрсүһүү чэрчитинэн төгүрүк остуол эмиэ буолла. Кыттааччылар правовой бэрээдэктээһин боппуруостарын уонна тустаах тэрилтэлэри кытта үлэ тутулун дьүүллэстилэр. Материаллары оҥорунан Патриот ыччат киинин специалистэрэ Росмолодежь платформа көмөтүнэн таҥан таһаардылар. Саҥа медиатическай хомуурунньук тыһыынча ахсааннаах таҕыста. Онтон үс сүүһэ Саха сирин национальнай библиотекатын пуондатыгар бэрилиннэ. Ханнык учуонайдар кыттыбыттарын, ханнык бу чинчийэр үлэлэр ыытыллыбыттарын бу холобур волонтерство буоллун, добровольство буоллун, дьоҥҥо үтүөнү оҥор да буоллун ити барытын анализтаан көрөн баран үчүгэй кинигэни таһаарбыттара. Бу инники онон туохтаары кыттыахтарын баҕарааччыларга или тэрийиэхтэрин баҕалааччыларга улахан көмө буолуо дии саныыбын. Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэҕирии систиэмэтэ тэриллибитэ 105 сыллаах үбүлүөйүн киэҥник үс күннээх бэстибээл тэрийэн бэлиэтээтилэр. Россия араас куораттарыттан ыалдьыттары көрсөн үрдүк таһымнаах күрэхтэр буоллулар. Үбүлүөйдээх педагогтар бэстибээллэрэ Үөһээ Бүлүү улууһугар 900 киһини муста. Уопут атастаһыыта, туһалаах саҥа билии эбиниитэ бу күннэргэ үөрэҕирии систиэмэтин үлэһиттэрэ бастыҥ сатабылларын көрдөрдүлэр. Бу тэрээһинтэн биһиэхэ бу сыллатааҕы мероприятиелар саҕаланаллар. Улахан тэрээһиммит бу үөрүүлээх мунньахпыт Дьокуускай куоратка кулун тутар 31 күнүгэр театрга буолуоҕа. Учууталларга, уһуйаан иитээччилэригэр сылын ахсын буолар күрэхтэртэн ураты Үөһээ Бүлүүгэ чуолаан математиктарга аналлаах Александр Семенев Кубога, онтон гуманитарнай хайысхалаахтарга Дмитрий Спиридонов Кубога диэн турнирдар буоллулар. В официальном документе сообщалось об отправке ссыльных сельцов через Тобольск в Якутский острог с указанием фамилии каждого переселенца. Сэттис класс литература уруогата. Онно биһиги бу улуу нуучча суруйааччыта Александр Грин айымньытын кэпсээнин «Зеленая лампа» диэн ааттаах кэпсээнин ырыппыппыт. Оҕолор хайдар маннык арылланнар үчүгэй баайдык кэпсээбиттэрэ, санааларын үллэстибиттэрэ. Да, и никакие условности, как тысячи километров, как трескучие морозы или какие-то еще условные препятствия не станут для нас преградой для того, чтобы быть вместе. Методическай маастарыстыба флагманнара диэн региональнай күрэххэ алта араас улуустан уонна Дьокуускай куораттан биэс кыттааччы кэллэ. Кинилэри Москва, Санкт-Петербург, Орел куораттартан кэлбит экспертэр сыаналаатылар. Прошлый год показал, что эти педагоги, они уже не просто в республике становятся достаточно авторитетными, они могут выходить на уровень России. Из республики было три команды, но команды, которые флагманы из Верхневилюйска, они заняли первое место по проведению занятия. Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэҕирии систиэмэтэ 105 сылын өрөгөйдөөх бэлиэ түгэнин элбэх кыттааччылаах, киэҥ хабааннаахтык бэлиэтэннэ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Степан Кузьмич Макаров атынан Чурапчы гимназията республика бастакы президена Михаил Николаев тэрийбит президент оскуолаларын ситимигэр киирбит 11 оскуола ыккардылагар иккис төгүлүн естественнэй предметтарга республикатааҕы Мантифест диэн бэстибээли тэрийэн ыытта. Республика бастакы президенэ Михаил Николаев тэрийбит президент оскуолаларын ситимигэр киирбит 11 оскуола күн бүгүнүгэр дылы ситиһиилээхтик үлэлээн-хамсаан араас проектары олоххо киллэрэн кэллилэр. Соторутааҕыта Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназията естественнэй предметтэргэ Матинфест фестивали тэрийэн ыытта. МФТИ бу институт биһиэхэ непосредственно туохтуур олимпиада ыытар. Уонна ол түмүгүнэн МФТИ-га баран били кытталлар сеть президентской школы иһинэн. Ол онно кыттар оҕолор эмиэ бу улахан фестивальга кытыннаран зачет киллэрэммит ол аата аҕуһуон оҕо баар онно. Онно холбоотоххо чааҕуһуоҥҥа алтыан хэттени 105 оҕо уопсайа барда. Улахан киһи эмиэ баар буолла дии. 105 киһини хабан тураммыт ыттыбы быйыл. Спидкубин чемпионатыгар кыра оҕотуттан саҕалаан улахан дьоҥҥо тиийэ кыттыыны ылаллар. Ордук оҕолор бу көрүҥү бэркэ сөбүлээн умсугуйан дьарыктаналлар. 2016 сыллаахтан Ютубка көрөн баран атыласпытым уонна бэйэм интириэһиргээн саҕалаабытым. Үчүгэй курдук мелкай моторикаҕын сайыннарар, мэйиин эмиэ сайдар, внимательнай буолаҕын, үчүгэй. Антонина Гаврильевна Николай Константинович Теряевтар ааттарынан Дьокуускай гимназията сылын ахсын Матинфеска көхтөөхтүк кыттар. Быйыл 15 оҕону олимпиадаларга уонна кубик Рубикка кытыннара аҕалбыт. Ото бу Чурапчы гимназиятыгар биһи бу икки сылын кэлэбит. Биһиэхэ бу тохсус кылааска кэлбит оҕолор бу кубик Рубикка кэлбит оҕолор былырыын ахсыс кылааска сылдьан математика, физика, информатика олимпиадаҕа кыттыбыттара. Оҕолор ичи блин ичи кубик Рубикка кэллилэр. Олус диэн оҕолор үөрэллэр, сыл аайы кэтэһэллэр. Уопсай түмүккэ үс предмет түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕынан Чурапчы гимназиятын үөрэнээччитэ Аман Сивцев буолла. Хамаандаларга Чурапчы гимназията эрэллээхтик бастакы миэстэни ылла. Иккис Өктөм лицейэ уонна үһүс бириистээх миэстэҕэ Таатта лицейэ таҕыстылар. Анна Семенова, Даяна Кузьмина, Альберт Пудов, Чурапчы. Саха сиригэр Муома эбээннэрин тылынан уус-уран нэһилиэстибэлэри харыстыыр уонна тарҕатар бырайыак саҕаланна. Бырайыак Россия норуоттар сомоҕолоһууларын сылын чэрчитинэн олоххо киирдэ. Сүрүн түһүмэҕинэн эбээн култууратын тарҕатааччы Мария Корякина уонна композитор Кирилл Герасимов көрсүһүүтэ буолла. Бырайыак иһинэн ырыа сборнигын, ноталарын уонна аудиозаписьтарын кытта таһаарыыны былаанныылатылар. Ону таһынан Мария кэпсээбит остуоруйатынан мультипликационнай киинэ оҥорор эмиэ былаан киирдэ. Поющие сборники диэн проекпыт биһиэнэ 2021 сыллаахха Александр Парфеньевич Самсоновтан саҕаламмыта. Наһаа үчүгэй бу курдук сборник таһаарбыппыт. Александр Парфеньевич барахсан наһаа махтанар этэ, уонна олох көрөн үөрэр этэ. Ол курдук бу кинигэтин иһигэр ноталара, Ону таһынан бу ырыатын текстара уонна бу QR-кодка кини толоруулара киирээччилэр. Билигин былаанныыр бу Мария Гаврильевна Корякина сборнигын таһаарар былааннаахпыт уонна эһиилги сылга өссө Средний Колыма эбээннэрин эмиэ били автордарынан эмиэ курдук сборниктары оҥортуохпут. Тапталлаахтар күннэрин көрсө Кулаковскай атынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр олунньу 14 күнүгэр Иннокентий Васильев Лэгэнтэй айар түһүлгэтин түстүөҕэ. Бэлэмнэнии хайдах бара турарын биирдэлээҕим Александра Черноградская билистэ. Сүүрбэ сыл көрөөччүгэ, истээччигэ анаан кэрэни түстээн, күн өркөн кыһатыгар Лэгэнтэй айар түһүлгэтин бэлэмнэниитин үгэнэ. Режиссер салайар, артыыс болҕомтолоохтук истэр. Айар түһүлгэ судургу хомуурунньук кэнсиэрэ курдук буолбакка, үҥкүүһүттэри, тыаһы-ууһу, уоту-күүһү кытта холбоон, дьүһүйүү курдук буолуохтаах. Соркудугуй атын сатараты Айар суолун кэтээн көрдөххө, хоту хоһуун уола Иннокентий Васильев-Лэгэнтэй айар-тутар кыаҕа дьоҕура сайдан, суолталанан иһэр. Эдэр артыыс маҥнай икки киһи тапталын хоһуйбут буоллаҕына, билигин сиппит-хоппут, дириҥ өйдөбүллээх дойдуга, дьоҥҥо-сэргэҕэ, төрүттэргэ ытык санааны иҥэрэр ырыалары таһаарар. Ааспыт сыл бүтүүтүгэр оттон биһиги Лэгэнтэй айар киэһэтин биһиги үөрэхпит кыһатын кытары бииргэ холбоон оҥорбуппут. Өссө биирдэ хатылыырга ананныбыт. Оннуттан арыый тутула уларыйан бу хоту дойдуга, тыйыс тымныылаах дойдуга таптал баар буолан, олох баар, таптал баар буолан норуот, дьон-сэргэ айдар диэн өйдөбүлү тумус туттан бу киэһэни арыйыахпыт. Лэгэнтэй бэйэтин талаанын атын эйгэҕэ эмиэ тыыппалыыр. Ол курдук 2021 сыллаахха Бөртөлүөт уус-уран киинэ сценариһа, билигин продюсер, тэрийээччи курдук айар түмсүүнү салайар. Онон куруутун үлэ үөһүгэр кэскиллээх проектары тобулууга сылдьар. Артыыска доҕоттор-атастара күүс-көмө буолаллар. Убайдыы, бырааттыы курдукпут, хайдах эрэ урут-уруккаттан маннык бэйэ-бэйэбитин кытта алтыһан бу билигин бу буолаары турар концертка Хаарскалар диэн доҕотторбут туһунан ырыаны бииргэ ылыахтаахпыт. Лэгэнтэй курдук бу саха эстрадатыгар айар дьоҕурдаах, бэйэтэ ыллыыр дьоҕурдаах уонна бэйэтэ энтузиаст, аны тэрийээччи, инньэ гынан бу Лэгэнтэй туга талаан элбэх. Ырыаһыт буоллар эрэ артыыс барыта хоһоон хоһуйбат, ырыа дьүрүлүн суруйбат. Бу айылҕаттан бэриллэр туспа талаан буолар. Лэгэнтэй уостан түспэт, дьон-сэргэ кутун туппут, ол иһигэр дьон соһуйа, махтайа истэр элбэх ырыалардаах. Олортон талыллыбыт таптал туһунан ырыалар бу да сырыыга үрдүк сыанаттан кутуллуохтара. Түһүлгэ маатын икки сүрэх диэн ааттаатыбыт уонна буллар ити аат тула дьэ барытын программаны оҥорон таһаардыбыт, таҥан таһаардыбыт. Үксэ манна дьэ тапталы хоһуйуум, тапталы хайдах көрөрүм, бу олоҕу бу дьахтар уонна эр киһитэ бу иккиэн холбоон дьэ бу маннык тапталы уруйдуулларын туһунан бу түһүлгэ буолуоҕа. Ылламматах ырыалар иһиллиэхтэрэ, ылламмыт ырыалар баар буолуохтара. Дьон кулгааҕыгар били баар көлүөнэ иитиллэн тахсыбыт мин хаастыы дьон билэр ырыалара да баар буолуоҕа инньэ гынан буллар соһуччу дуэттар баар буолуохтара. Ырыаһыт дьылҕата дууһа айымньылаах айана бу суола истээччи, көрөөччү билиниитинэн тапталынан толору буоллаҕына норуотугар хаалларар үлэтэ, сырата-сылбата дьиҥ суолталаах, үйэлээх буолар. Александра Черноградская, Чулусина Кинтьев, Дьокуускай. Киин куоракка бүтүн Арассыыйатааҕы джаз бэстибээлин ыытыахтара. Бэстибээл дойду араас регионнарыттан толорооччулары түмүөҕэ. Тэрээһин программатыгар маастар-кылаастар, музыкальнай импровизация, авторскай композициялар сүрэхтэниилэрэ уонна джаз классиката буолбут айымньыларынан гала-концерт буолуоҕа. Онтон сүрүн музыкальнай номер Хабаровскайтан, Владивостоктан, Санкт-Петербургтан уонна Дьокуускайтан сылдьар сборная джаза Дальнего Востока бастыҥ музыканнар сыанаҕа тахсыахтара. Тэрээһин Россияҕа норуоттар сомоҕолоһууларын сылыгар уонна Саха сиригэр култуура сылыгар ананар. Бүтэһик кэмҥэ саха джаз диэн уже аан дойдуга биллэр. Тоҕо диэтэххинэ ол альбоммут таҕыста Чыскырыйдын, онно манна эти электронный площадкаларга. Биир мастер-класс буолар, эти Дом музыкантов диэн тэрилтэҕэ. Антон Березняк диэн наһаа үчүгэй ударный инструмент оонньуур музыкант. Үчүгэй баайтык барытын кэпсиэ, оҕолорго, студеннарга даҕаны, биһиэхэ даҕаны мастер буоллаа дии. Сонуну түмүктүүбүн үүнэр өрөбүл күннэри таһаарылаахтык атаарыҥ. Көрсүөххэ диэри.